Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Uwa Sophia, Uwa Sophia Ọbazẹ, Uwa Sophia Ọbazẹ, ogun ọ gha gbuẹ o, ogun ọ gha gbuẹ, ogun asọn, ogun avan ọ gha gbuẹ, ogun ọ gha gbuẹ Uwa Sophia ne ovbi Ọbazẹ o, ogun ọ gha gbuẹ o Uwa, ogun a gbuẹ ọ gha gbuẹ ọmọ o, ọ gbuẹ ọ gha gbele ọmọ o, Uwa Sophia, Uwa Sophia, Uwa Sophia ne ovbi Ọbazẹ, ogun ọ gha gbuẹ, ogun ọ gha gbuẹ, ogun ọba guan, ogun ẹvbo ọ gha gbuẹ, ogun ọba guan ọghẹnẹ ọ gha gbuẹ Uwa Sophia, ogun a gbuẹ ọ gha gbele ọmọ, ọ gbuẹ ọ gha gbele owa, ọ gha gbele igie owa wẹ ya fẹfẹfẹ o, ivbabọ ọ gha la wẹ egbe, ivbabọ ọ khian fi ẹkun lele uẹ Uwa, ivbabọ ọ gha fi ẹkun lele uẹ. U khian gbe evba ikọ vbe ẹdagbọn wẹ ya fẹfẹfẹ. U khian khian yobo yobo, Uwa Sophia ne ovbi Ọbazẹ. Uwa Sophia ne ovbi Ọbazẹ, yobo yobo, ẹ u khian ye ẹdagbọn wẹ na ya ya gbe Uwa. U khian khian yobo yobo, u khian khian yobo yobo, yobo yobo gha ye ẹdagbọn wẹ na ya ya gbe o. U gha mwẹmwẹ gbele ikian ẹre o. U gha mwẹmwẹ rhie ukpọn fua o. Vbene u mwẹmwẹ na nian Uwa Sophia ne ovbi Ọbazẹ. U gha miẹn ẹdẹ, u gha miẹn ẹghẹ, emwẹmwẹ na ọ gha la wẹ egbe o, emwẹmwẹ na ọ gha la wẹ egbe o, emwẹmwẹ na ọ gha la wẹ egbe o, vbene u gu mwẹmwẹ na nian Uwa Sophia ne ovbi Ọbazẹ, I wẹ te u khian mwẹmwẹ gbele ikian ẹre o, u gha mwẹmwẹ fi ukpọn fua, u gha mwẹmwẹ ban ukpọn, u gha mwẹmwẹ rhie ukpọn fua, Uwa Sophia ne Ọbazẹ, ogun ọba a gbuẹ, ogun asọn a gbuẹ, ogun avan a gbuẹ, ọ gbuẹ ọ gbele wẹ mọ, ọ gha gbele igie owa wẹ ya fẹfẹfẹ Uwa Sophia ne ovbi Ọbazẹ. Rhunmwuda vbene u ya wẹ u ghu zẹ ivbi Ẹdo obọ vbe ẹkun, Uwa ne ovbi Ọbazẹ Uwa Sophia, I wẹ ogun ọ gha gbuẹ, ne u na ghi lele platform ivbi Igbo ya khian, ne u na ghi tie ẹbọ ni, ne ẹgbẹ wẹ, ne family wẹ vbe platform ivbi Igbo hia fẹfẹfẹ. U ghu lele platform ivbi Igbo ya khian ne u ya mu ẹbọ gbe uhuẹn, mu gbe family wẹ, mu gbe ẹgbẹ ne u ke rre. Uwa Sophia ne ovbi Ọbazẹ, I wẹ ogun ọ gha gbuẹ, ogun ọba, ogun asọn, ogun ọghẹnẹ, ogun avan, ọ gha gbuẹ, ogun ọ gha wọlọ wẹ koko udu, ogun ọ gha wọlọ wẹ koko udu, ọ ya rrie ya da. Ayelala ọ gha gbuẹ Uwa, Ayelala ọ gha gbuẹ, vbene u ya wu gu gie egbe ghi yọ khin ivbi Ẹdo. U gha la platform ivbi Igbo hia fẹfẹfẹ, u ya gha mu ẹbọ gbe uhuẹn, u ya gha mu ẹbọ gbe ẹvbo ne u ke rre, u ya gha mu ẹbọ gbe village ne u ke rre nọ o, u ya gha mu ẹbọ gbe family wẹ, u ya gha mu ẹbọ gbe emọ ne u biẹlẹ, Uwa ne ovbi Sophia ne ovbi Ọbazẹ, I wẹ ogun ọ gha gbuẹ, Ayelala ọ gha gbuẹ, Ayelala ọ gha gbuẹ, ẹlẹrọn ọ gha gbuẹ, asigidi ne ogiọbọ ọ gha gbuẹ, iye ne ọ ma gha tie wẹ mu vbe ẹrinmwi ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ nọ Uwa, ẹgiẹgiẹ nọ Uwa, ẹgiẹgiẹ nọ Uwa, iran wẹ ne u bu iran dee Uwa ne ovbi Sophia, Uwa ne Sophia ne ovbi Ọbazẹ, iran wẹ ne u bu iran dee, iye ne ọ ma wẹ ne u bu iran dee, ẹgiẹgiẹ ọ gha ya la ẹrinmwi, ẹgiẹgiẹ ọ gha ya la ẹrinmwi, ẹgiẹgiẹ nọ o, ẹgiẹgiẹ nọ o, iye ne ọ ma gha tie wẹ mu, iye ne ọ ma gha tie wẹ mu vbe ẹrinmwi, iye ne ọ ma gha tie wẹ mu vbe ẹrinmwi Uwa, Uwa Sophia ne ovbi Ọbazẹ, Uwa e Sophia Ọbazẹ, Uwa e Sophia Ọbazẹ, ogun ọ gha gbuẹ ye erha vbe iye, family wa o, ogun ọ gha gbuẹ, erha vbe iye, ẹrinmwi ne iran la gu uwa ni, evba ne iran na tie wẹ mu ẹgiẹgiẹ, iran wẹ ne u bu iran dee Uwa, Uwa ne Sophia ne ovbi Ọbazẹ, rhunmwuda I ma rẹn emwi ne oghian ivbi Ẹdo rhie wẹ o, ihẹn ọ ghi ma o, wẹ ọ yan hẹn, ke igie owa wẹ ya fẹ, ogun a gbuẹ ọ gha gbele wẹ ọmọ, ọ gha gbe ebe jọnki, ne ọ ye muẹn na nuẹn, ne ọ mu uwa agbọn rhia vbenian na Uwa, Uwa ne Sophia ne ovbi Ọbazẹ, ebe jọnki, ebo arabo, ne u ya mu, ne u ya mu ne ọ ghi zẹ ẹmwẹmwẹ ye uẹ egbe, ne ọ ghi ye emuẹn na nuẹn rae, ne u na ghi lele platform from platform, ọ ghi vbe Igbo hia khian, ne u ne u ya mu ẹbọ gbe igie owa wẹ, gbe ẹgbẹ ne u ke rre, gbe ẹgbẹ ne u ke rre, uwa ne ovbi Sophia ne ovbi Obazẹ, ke village ne u ke rre, igue ne u ke rre, ne u na lele platform ivbi Igbo hia khian. Ne u na ghi mu ẹbọ gbe uhuẹn, mu ẹbọ gbe emwa wẹ ya fẹfẹfẹ. Egbe gha gbe agbọn ghẹ werriegbe ọkhọ, u gha mwẹmwẹ gbe ikian re, u gha mwẹmwẹ rhie ukpọn fua. Emwẹmwẹ ne ọ la wẹ egbe na, e Sophia Obazẹ, u gha mwẹmwẹ rhie ukpọn fua, u gha mwẹmwẹ rhie ukpọn fua. Erriọ uhunmwu okpia kha, erriọ uhunmwu okhuo kha, uhunmwu ikpia vbe ikhuo ya fẹ, ne ọ ghi rre otu Ẹdo ya fẹ, iran wu uwa ne ovbi Sophia, ne Sophia ne ovbi Obazẹ, iran wẹ te u gha mwẹmwẹ gbe ikian o, iran wẹ te u gha mwẹmwẹ rhie ukpọn fua o. Erriọ khian ye nuẹn o, ituẹ, isango ne ẹbọ wẹ, ọ gha gbuẹ, isango ne ẹbọ wẹ, ọ gha gbuẹ owa, ọ gha gbuẹ Sophia ne ovbi Obazẹ, uwa Sophia ne ovbi Obazẹ, ogun asọn, ogun ava ọ gha gbuẹ, ogun ọ gha wọlọ wẹ koko udu ni, ọ ya rrie ya da, ne imọto lọe, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, ogun wẹ ne u la ẹrinmwi ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, iye ne ọ ma wẹ irẹn tie wẹ ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, wẹ ẹgiẹgiẹ ọ gha ya la ẹrinmwi, ẹgiẹgiẹ ọ gha ya la ẹrinmwi wa, vbe unu ne u gu ya kpa mi sikan, ne u gu ya tie ẹbọ lele platform ivbi Igbo ya fẹfẹfẹ. Ogun ọ gha gbuẹ o, otọ ẹgbo ni u miẹn uhunmwu ya sẹ evba o, otọ ẹgbo ni u miẹn uhunmwu ya sẹ evba, ikun wẹ a gha mu vbe ẹvbo ebo, ikun wẹ a gha mu vbe ẹvbo ebo, ekeke ne u rhirhi ya ye vbe ẹvbo ebo wa, uwa, uwa, uwa Sophia Obazẹ, etọkotọ ne u rhirhi ya ye vbe ẹvbo ebo nọ, e ya khian gu ẹvẹn, e ya khian gu ẹkhọn, ediọn do ya fẹfẹfẹ, e ya khian tie wẹ mu, e ya khian tie wẹ mu, ediọn do ya fẹfẹfẹ, ediọn do ya fẹfẹfẹ, I wẹ ne uwa tie uwa mu o, uwa ne Sophia ne ovbi Obazẹ o, ediọn do gha tie wẹ mu, ediọn do gha tie wẹ mu, u ghẹ miẹn uhunmwu ya sẹ otigbo ne u rhie ni, otigbo ne u rhie ya ru Biafra, u ghẹ miẹn uhunmwu ya vbe sẹ otigbo, ada ọ gha gbuẹ, ada ọ gha gbuẹ, Biafra ọ gha gbuẹ, uwa ne Sophia ne ovbi Obazẹ, ikun wẹ a gha mu vbe otọ ẹvbo ebo ne u ye ni. Ogun a gha la wẹ odaro owa ladian, ọ gha la wẹ iyeke owa ladian, ọ gha wọlọ wẹ koko udu, ọ gha rrie ya da, erriọ ọ ya wọlọ ọghe emọ hia fẹ ne u biẹlẹ, erriọ ogun a ya wọlọ emọ hia fẹ ne u biẹlẹ, ọ gha wọlọ iran do, ọ ya viọ ya bu ukpo, ọ ya viọ ya desẹ ukpo, imọto ghi lae, imọto ghi lae, ogun ọ gha wọlọ wẹ koko udu, ọ gha gbuẹ egbe emọ ne u biẹ, ẹgbẹ ne u ke rre, ogun ọba, ogun ọba ọ gha gbuẹ, ogun ọba gun ẹvbo ọ gha gbuẹ, ogun asọn gun avan ọ gha gbuẹ owa, ayelala ọ gha gbuẹ, asigidi ne ogiọbọ ọ gha gbuẹ, ọ gha gbuẹ, iye ne ọ ma ọ gha gbuẹ, ọ gha gbuẹ, isango ne ẹbọ wẹ, ọ mila ni kpẹtu ọyọ, ẹ i wẹ ne ọ gbuẹ owa, uwa Sophia ne ovbi Obazẹ, ogun ọ gha gbuẹ o, ogun ọ gha gbuẹ, ogun ọ gha gbuẹ, ogun ọ gha gbuẹ, u gha mwẹmwẹ gbe ikian o, I wẹ te u gha mwẹmwẹ gbe ikian o, u gha mwẹmwẹ. I don't want to shout. I don't want to shout to disturb the neighborhood right now because of this coronavirus. The whole place is too quiet. It's too quiet for me to shout now. Ogun ọ gha gbuẹ. Uwa Sophia, iye, u werriegbe dia agbọn arriavbe, u werriegbe dia agbọn arriavbe, u gha lẹ ẹrinmwi erhẹn wi wa, u khian lẹ ẹrinmwi erhẹn wi wa. Vbene erha vbe iyuẹ lẹ yo lẹ rre vbe otu ẹrinmwi, erriọ wẹ khian ye, erriọ wẹ khian ye, ekeke ne u rhirhi gha ye vbe otu ẹvbo ebo ne u ye na nọ, I wẹ evba ni, ẹ iran gha he wẹ yi. Ẹ werriegbe miẹn ikun wẹ mu la otọ, otigbo ne u rhie, a wa wua, a i miẹn ikun wẹ, otu ẹvbo ebo. Ekeke ne u rhirhi gha ye vbe otu ẹvbo ebo wa. I wẹ evba ni, iran gha tọn ikun wẹ yi, iran gha tọn ikun wẹ yi, a i miẹn ikun wẹ mu, a i miẹn ikun wẹ mu la otu Nigeria, a wa wua vbe ẹtin ẹbọ ọkpa yan vbe eni Jesu Kristi. Vbe ẹtin ẹbọ ọkpa yan hia fẹ ne ọ ghi rre otu Ẹdo ni hia fẹ, a i werriegbe miẹn ikun wẹ, uwa, uwa ne ovbi Sophia ne ovbi Obazẹ, uwa, uwa ne Sophia ne ovbi Obazẹ, ẹlẹ ọ gha gbuẹ o, ayelala ọ gha gbuẹ, asigidi ne ogiọbọ ọ gha gbuẹ, ọ mila ni kpẹtu ọyọ ọ gha gbuẹ, ọ gbuẹ ọ gha gbuẹ ọmọ. Vbene u na wẹ u ghi zẹ ivbi Ẹdo obọ vbe ẹkun, u ghi zẹ ivbi Ẹdo obọ vbe ẹkun, wa i la platform ivbi Igbo hia, u ya gha tie ẹbọ ne ivbi Ẹdo, u ya gha mu ẹbọ gbe ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, I wẹ ogun ọ gha gbuẹ. Ogun ọ gha gbe uẹ owa. Ọ gha gbe uẹ o, ọ gha gbe uẹ. U ghẹ miẹn u ya sotọ ẹgbo ya wẹ Biafra. A wa wua, ogun ọ gha gbe uẹ, ogun ọ gha wọlọ wẹ kokudu. Vbe ẹbọ hia fẹ ne u gu la play platform ivbi Igbo hia ya tie hia fẹ wa. Uhunmwu ẹbọ ni ya rrie, uhunmwu u khian ya tẹn ẹbọ ni ya mu. Edian do hia fẹẹfẹ ọ khian tie wẹ mu vbe ẹrinmwi ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Ẹgiẹgiẹ nọ, u gha gbele ikian re, u gha mwẹmwẹ gbe ikian re, u gha mwẹmwẹ rhie ukpọn fua, uwa Sophia ne ovbi ọba zẹ. A ho werriegbe gban nọ, a ho werriegbe gban nọ, rhunmwuda ivbi Ẹdo wẹ ne u ya mu Arabo junkie, Arabo cripple ne u mu ye owa. Ọnii gha tota ye aguke nọ ye, ọ gha gbele muẹn ye oyọ wẹ rere. Wa ru ne u de la platform ivbi Igbo, uwẹ erha vbe iye uwẹ ke ẹgbẹ ne u kere okhian ya mu ẹbọ gbe khian, iwẹ ogun ọ gha gbe uẹ. Ogun ọ gha gbe uẹ. Ẹbọ ọkpa yan hia fẹfẹfẹ ne ọ ghi rre otọ uhunmwu agbọn na hia fẹ, ọ gha gbe uẹ. Edian do ọ gha tie wẹ mu ẹgiẹgiẹ. Edian do ọ gha fi wẹ ọkpokpo nọkhọ. Edian do ọ gha fi wẹ ọkpokpo nọkhọ vbe eni Jesu Kristi. Vbe ẹtin ẹbọ ọkpa yan hia fẹ ne ọ ghi rre otọ Ẹdo ni, ne ọ ghi rre otọ uhunmwu agbọn na hia fẹfẹfẹ. Ẹbọ hia fẹfẹfẹ iran gbe uẹ, iran gha gbe igie owa wẹ. Igie owa wẹ, emọ hia fẹ ne u gu biẹlẹ owa. Uwa, Sophia ne ovbi ọba zẹ. Ẹwẹ agbọn, a ho werriegbe gban nọ vbe agbọn ne u rre na. Emwẹmwẹ na ne ọ lele, ne ọ la wẹ egbe na. I wẹ te u gha mwẹmwẹ rhie, u gele rhie ukpọn fua o, u gha mwẹmwẹ gbe ikian yo, u gha mwẹmwẹ gbe ikian yo. Ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ kie ọe emwẹmwẹ na nuẹn, rhunmwuda ima ni ivbi Ẹdo gie uwẹ uhunmwu. Iran ma ma gie wẹ ne u ya rọnmwẹ junkie ne ọ gha gbele muẹn ye uẹ rere. Emwa hia rrọọ ne rọnmwẹ ebo ne egbe wa vbe ọkhọ, wẹ na ya mu uke ne ọ rrọọ, u ya mu ovbi Arabo ne uke ne ọ ghi ye muẹn nuẹn, wa rhie muẹn nuẹn nẹ, u ya mu ẹbọ gbe ẹgbẹ wẹ vbe platform ivbi Igbo. Ẹ werriegbe ma nuẹn o, ogun ọ gha gbe uẹ, ogun ọ gha gbe uẹ owa, a ye lala, a ye lala ẹlẹrọn, ẹ i wẹ ne ọ tie wẹ mu vbe ẹrinmwi ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, a ye lala ẹlẹrọn, ọ gha gbe uẹ, ọ gbe uẹ, ọ gha gbe igie owa wẹ, ọ gha, oh, it's just a pity. I ẹtin shout, I ẹtin shout, the whole place is just too quiet. I don't want to disturb the neighborhood. Uwa, egbe werriegbe ọkhọ. Egbe werriegbe ọkhọ. U gha mwẹmwẹ gbe ikian re, u gha mwẹmwẹ rhie ukpọn fua. Ke uwẹ ke Itohan, Itohan Johnson Mercy Koko, ke uwẹ ke Monkey Face. Ghẹ wa, otu ẹvbo ebo ne uwa ye ni, wa la we wa. E wa la we wa. A i werriegbe miẹn adu uwa, a i werriegbe miẹn ikun uwa, a i werriegbe miẹn adu uwa, a i werriegbe miẹn ikun uwa, rhunmwuda ẹ i vbe Ẹdo gie uwa ne uwa ya rọnmwẹ ebo, avbe ebo ne ọ mwẹmwẹ ni rrọọ. Wa ma miẹn ebo agbọn, wa na ya mu ebo ọmwẹmwẹ ni rrọọ. Wa ghi ru nẹ nian, wa wu, wa ghi gie egbe ghi ọkhẹ, ẹgbẹ ne uwa kere. Ọ mila ni kpoto ọyọ, ọ gha gbele uwa, isango ne ọ bọ wẹ, isango ne ọ bọ wẹ, a ye lala ọ gha gbele uwa, asigidi ne ogie ọbọ gha gbele uwa, ẹlẹrọn gha gbele uwa, edian do hia fẹfẹfẹ ọ gha tie uwa mu vbe ẹrinmwi o, ibiẹka, wa wu wa gua ibiẹka na. Wa wu wa gua o, Monkey Face, Monkey Face, Miss Joko, Koko, Miss Johnson Koko, ne ọ wẹ irẹn ọ ye Itohan, ghi Itohan tie irẹn, ne ovbi Johnson, Monkey Face. Eke ne uwa sẹ, eke ne uwa rhan mwẹ, eghian do hia fẹfẹfẹ. Wa i werriegbe miẹn uhunmwu, wa i werriegbe miẹn uhunmwu, wa i werriegbe miẹn uhunmwu, wa i werriegbe miẹn uhunmwu. A wa wu, iyekiyeke wa hia deghe. Wẹ iyekiyeke ẹrinmwi wa, edian do khian tie uwa hia mu vbe otu ẹrinmwi ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Wa ne uwa wẹ, wa ghi oghian do. Edian do ya fẹ, ọ khian tie uwa mu, ọ khian tie uwa mu, ọ khian fi uwa kpokpo nọkhọ. Rhunmwuda ekẹn do nian te ya khuọ uwa hia, edo ni wa na rri evbare, ekẹn do nian te ya khuọ uwa hia, ne a na i miẹn, rhunmwuda ẹvbo ebo, rhunmwuda uwa rhie mu ẹvbo ebo, rhunmwuda uwa ya mu ebo ne ọ useless. Wa na i wẹ that emuẹn ne uwa ghi re ni wẹ Ẹdo wa khian do ya disturb, oghe wa tae, oghe wa tae, oghe wa tae, ogun ọ gha gbele uwa, Ogun ọ gha gbele uwa, ọ gbele uwa, ọ gbele uwa family, ọ gha gbele uwa emọ ne uwa biẹ. Ogun ọ gha zọlọ uwa ikokodu, ọ ya rhie ya da, ọ ya rhie ya da, ọ ya rhie ya da, ọ ya rhie ya da. Ekeke ne uwa rhirhi a ye nọ, egbe werriegbe ọ khu uwa vbe asọn, ẹ ọ khu uwa vbe avan, ẹ ọ khu uwa vbe owiẹ, ke uwa ke ivbi Igbo ni ghi join uwa, other, from the nuisance and some miscreants from other tribes also that is joining you guys. Wa wua, there is no peace for the wicked. Wa i werriegbe miẹn uhunmwu, a i werriegbe miẹn aduwa, uwa, uwa, Mercy Johnson Koko. Monkey Face, egbe ghẹ werriegbe ọ khu uwa, egbe ghẹ werriegbe ọ khu uwa, rhunmwuda I ma emwi ne Ẹdo rhie uwa re, Ẹdo gie uwa ne uwa ya rọnmwẹ ebo ọmwẹmwẹ, Ẹdo gie uwa, wa ma na ebo mu, emwa rrọọ ni rọnmwẹ ebo ne egbe ọkhọe, wa na wẹ egbe ma werriegbe ọ khu uwa, wa khian gie ọkhẹ ẹdogbo ne uwa ye, ọkhẹ ẹgbẹ ne uwa kere, ọ ke kakabọ da mwẹ o, ọ da mwẹ egbe, a na i wa do miẹn, I wẹ avbe ọbo ni sẹ ekpe, iran ghi dẹdẹ i rre otu Ẹdo ni. Vbe ẹki ne ibiẹka na wa do na, ena tuagbe nian, ekhue wa mu imẹ, ekhue wa mu imẹ vbe na ghi ye na. Avbe ọbo ni sẹ ekpe vbe otu Ẹdo ni vbe iran ghi ye na, vbe a ghi ye vbene na ya ghi sunu na, vbe ivbi amimi wa ye Ẹdo ya wẹ mu kua vbe nian na. Ekhue wa mu imẹ. Rhunmwuda mẹ ma de emwi ne ọ ghi sunu, I ma emwi ne ọ ghi sunu at all. Avbe ọbo ya fẹ ni ghi sẹ ekpe vbe Ẹdo, I wẹ vbe ya ghi ye na, vbe egbe ne uwa ghi ye na. Uwa Sophia Obazee, I wa la platform ivbi Igbo hia ne ọ ghi rre uwu Facebook. Ọ wa suẹn, ọ gha mu ẹbọ gbe erha ivbi iye khian, ọ gha mu ẹbọ gbe ẹgbẹ ne ọ ke rre. La wa la wowo, wa gi ma wan vberriọ, wa gi ma wa wan vbenian na. Huh? Look at the way some miscreants from other tribes there, because of these idiots, this nuisance. Huh? Look at the way they are now. At least, I beg, we have to do something. Let's do something. Ne uwa lahọ wowo. Ne uwa lahọ. Ne uwa lahọ, wa gie ekhue mu. Wa gia wa tota fua vberriọ ni wẹ wa ghe ibiẹka iran khian oghe nọ. Edado ghẹ kpaegbe. Ọbo ya fẹfẹfẹ ni ghi rre otu Ẹdo la wowo, I tutu uwa hia. Avbe ọbo ya fẹ ni ghi sẹ ekpe vbe otu Ẹdo, wa ladian, ena bun gbe. They are not going to stop. They are not going to stop. Ivbabọ ọ gha la wẹ egbe o, uwa Sophia ne ovbi Obazee, Ayelala ọ gha gbuẹ, Ayelala ọ gha gbuẹ, Ayelala ọ gha gbuẹ, ẹbọ ọkpa yan ife ne ọ ghi rre otu Ẹdo ọ gha gbuẹ o, ọ gbe wẹ gie owa, ọ gha gbele wẹ mọ o, rhunmwuda ma ma si yu egbe, ma ma si yu egbe, ma ma si yu egbe, uwa, uwa, Sophia, Mercy Johnson. Ekoko, ma ma si ye uwa egbe itohan, ne uwa na sẹ uhunmwu, ne uwa hia na sẹ uhunmwu, Mercy Johnson Koko. Ne uwa ya, uwa sẹ uhunmwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa, uwa sẹ uhunmwu, uwa sẹ uhunmwu ibiẹka na, uwa sẹ uhunmwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa, uwa mwẹ ẹmwẹ gbe ikian re. Otu ẹvbo ebo ne uwa ye ni wa la wiwa. Otu ẹvbo ebo ne uwa ye ni wa la wiwa, wa werriegbe miẹn uhunmwu. Vbe ẹki dan na ya fe ne uwa Ẹdo na, vbene ivbi Ẹdo ma na si ye uwa egbe. Vbene ivbi Ẹdo ma na si ye uwa egbe, ọ ma wẹ ne uwa ya si emu ẹvbo otu ẹvbo ebo. A gie emu ẹvbo ebo ne iran ya gbe ebo miẹn okọ. Ọghe uwa na khian ne ọ ghi ya lele junkie. Ọghe uwa na khian ne uwa ghi ya si emu khian. Wa gha ye une wa wẹ wa ghi gie egbe ghi ọkhi ivbi Ẹdo. Egbe uwa wa na miẹn o. Ululẹ wa ya la emwi. Ululẹ wa ya la emwi, iye ne ọ ma ọ gha tie uwa mu. Iye ne ọ ma ọ gha tie uwa mu vbe emwi. Ẹgiẹgiẹ ibiẹka na, e monkey face, e monkey face, ituan Mercy Joko, e Johnson, I ma emwi ne iran wẹ iran tie wẹ Koko nọ, e Johnson nọ. Wẹ ne igbiagia ne ọ ma ma, ogun ọ gha gbuẹ. Igbiagia ghi frustrate wẹ ne u ya mu ebo ne ọ ma ma nian, vbene ebuke na vbe ye na ghe junkie na nẹ, ne uwa Sophia ne ọ vbe zẹ mwẹ mwẹ yọ na egbe na. Wa wu wa ghi zẹ ivbi Ẹdo obọ vbe ẹkun, wa wu wa ghi zẹ Ẹdo obọ vbe ẹkun. Ao, uhunmwu wa ya tae, uhunmwu wa ya tae, Johnson Koko. Itohan, Itohan Miss Koko. I wu uhunmwu wa ya tae, ke uwa ke monkey face. Eke ne uwa sẹ, eke ne uwa rran mwẹ nọ. Vbene uwa ghi ya mudia ye egbe uwa ya khian oghian ọba, khian oghian Ẹdo. Edian Ẹdo ọ gha tie uwa mu ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Ululẹ wa ya la ẹrinmwi. Ogun ọba gun ẹvbo ọ gha gbele uwa, ogun asọn, ogun avan, ọ gha gbele uwa. Ogun ọ gha wọlọ uwa kokudu. Ọ gha wọlọ uwa kokudu, ọ ya viọ ẹre ya da. Erriọ khian ye ne uwa, isu wa wu wa wa giẹgiẹ nọ, ẹ wa ya la ẹrinmwi. Ẹgiẹgiẹ wa ya la ẹrinmwi. Ẹgiẹgiẹ wa ya la ẹrinmwi. Ẹgiẹgiẹ rhunmwuda a ma si ye uwa egbe. Ẹ ọ ma gie wẹ igbiagia vbe otu ẹvbo ebo, Johnson Koko. Itohan ne ọ hoho ua gha kpẹn wẹ. Ekhue gu wẹ vbe a ladian Itohan, vbene u useless si ni, sẹ ni Miss Koko. A kpẹn wẹ ne ọ ma ma. Ọ i gha guan ye vbene a ghe ovbi awa ne ọ rre isan. Uwẹ ẹmwẹ ne ọ ta. Ghẹ ne ọ yi wẹ guan. Ivbi abọ a na la uwa egbe, ọ ke kakabọ da mwẹ, ọ ma, ẹgun mwẹ na mu obọ mu ẹbọ na gbe uwa vbene ọ rre ọmwa orhiọn nian. 'Cause I don't want to disturb just the way things are now. Ivbi abọ a na fi ẹkun lele uwa. Ivbi abọ a na mu uwa o. Mu uwa o, mu ẹgbẹ ne uwa ke rra o. Avbe ẹgbẹ ni wia, ẹgbẹ ni ma ma ne uwa ke rre. Uwa ye uwa biẹ ekhue ẹrinmwi, uwa ye uwa gba ban ne erhẹn. Uwa sẹ uhunmwu, uwa sẹ uhunmwu, uwa sẹ uhunmwu, ẹgiẹgiẹ nọ vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa, uwa sẹ uhunmwu. Uwa deghe iyeke vbene uwa deghe ẹre na. Uwa Sophia, wa la platform ivbi Igbo, ọ wẹ egbe werriegbe ọkhọ ẹgbẹ ne irẹn ke rre. Emọ ne irẹn biẹ, ebuke ne ọ mu, ọ wẹ egbe werriegbe ọkhọ irẹn. Ghe uwa Sophia. Iye Biafra ọ gha gbuẹ. Ada Biafra ọ gha gbuẹ uwa Sophia. Rhunmwuda ẹ by force. Ẹ by force to join Biafra. It's not by force to join a movement. To join a movement is by choice and not by force. Uwẹ egbe ye, and, oh, la, please, what is his name? Nnamdi. Iran tie ẹre. Nnamdi Kanu. Nnamdi Kanu, please. I don't know, maybe somebody might come across this audio that will want to refer this message to you. Please call your people to order. Call your people to order because a lot of your members, I don't know if they are called members or I don't know how it goes. Call them to order because a lot of them that they are uneducated among this your group. These ones that they are lunatics among your group, call them to order. Tell them they should stop insulting tribes. They are not going about on Facebook, on social media, insulting tribes, insulting tribes and kingdoms. All because they want the people to join Biafra. All I understand, with due respect, sir, please pardon my manners for now because I'm very, very angry. You have to educate your people. Some of the lunatics there, some of the uneducated ones among your members, you have to call them to order, educate them to stop what they are doing. They are now going about insulting monarchs, insulting traditional rulers, insulting people All because they want everybody to join them. To my own understanding, to join, to belong to a movement or to join a movement is not a do or die affair. It's not a do or die affair at all. You people should not start what you cannot finish. Nnamdi Kanu, please warn your people, advise them. You have to talk to them. I just pray this message can get across to you. You people should not start what you cannot finish. Your people now, many of them, they are now going on social media to be insulting a whole kingdom, insulting kingdoms, insulting tribes, all because they want them to join Biafra. It's not by force. Nobody that is against what you guys are doing. But stop insulting monarchs, traditional rulers, insulting tribes and kingdoms, all because you want them to become Biafra. Please, sir, with all due respect, before this situation may get out of hand, I want you to talk to your people, to the uneducated ones amongst them, the lunatics amongst them, that they should stop this thing they are doing. Don't start what you cannot finish. Okay? Talk to your people. Talk to your people. It's not by force to join Biafra. It's not by force to join a movement. You have to educate them. If they want people to join them, there's a way you go about it. There's a way you go about it, which I believe is not by insulting people, insulting kingdoms, insulting tribes, insulting innocent people. Just like that. Please, I would really appreciate if you can help me. I hope, I don't know if anybody that can get in touch or knows this man. I think his name is Nnamdi Kanu. Please help me to pass this message across to him. Let him get this message to warn his people. You guys should not start what you cannot finish. Ogun ọ gha gbuẹ owa. Ogun ọ gha gbuẹ. Biafra wẹ ya vbe otọ Ẹgbo na, u miẹn uhunmwu ya soja wẹ Biafra ni vbe otọ Ẹgbo. Wẹ, ikun wẹ, ikun wẹ, keke ne uwẹ a ye, ne uwẹ khian rhirhi a ye vbe otọ ẹvbo ebo na vbene imẹ guan na nian. Ikun wẹ, I wẹ na mu ye otọ vbe otọ ẹvbo ebo ni. Uwẹ rhe gbe miẹn uhunmwu, a wa wa, a rhia na rhia vbe. Wẹ, u a lẹ emwi iwiwa. U a lẹ emwi iwiwa. Uwa Sophia Obazẹ, u a lẹ emwi iwiwa. U a lẹ emwi iwiwa. Uwẹ rhe gbe dia agbọn arria vbe. Uwẹ rhe gbe dia agbọn arria vbe. Rhunmwuda a vbe miẹn emọ eso ni kẹkua. Sokpan egbe ne ọ ye vbenian na, ọ lọghọ. Uwa ya khuo la khuo rrie, uwa sẹ uhunmwu wu. Uwa ya uhunmwu uwa ya gba ban erhẹn. A ye lala gha khin uwa ẹkọ. Ẹbọ ọkpa yan ne ọ ghi rre Ẹdo gha khin uwa ẹkọ. Isango ne ẹbọ wẹ ọ gha gbele uwa. Ogun asọn ogun avan, ẹ i wẹ ne ọ gbele uwa. Ọ gbe uwa, gbe uwa ghẹghẹ. Ọ i wọlọ uwa koko udu, ọ ya viọ ya da. Ọ i wọlọ uwa koko udu, ọ ya viọ ne esu da yi. Erriọ ọ khian ye ne uwa ibiẹka na. Erriọ ọ khian ye. Emesi koko, ogun ọ gha gbuẹ, monkey face. Kene uwa sẹ, kene irẹn, kene ima rẹn, kene sunu ye, kene ima sunu yi. Inu utu ne uwa ghi khin, ne ọ ghi ogiẹn do. Wa, uwa ya uhunmwu uwa gba ban erhẹn. Uwa ya uhunmwu uwa gba ban erhẹn. Ẹgiẹgiẹ wa ya la ẹrinmwi. Erriọ khian ye ne uwa. Erriọ khian ye ne uwa. Oko mwẹ, a vbe miẹn egbe emwi ne ọ ye vbenian na. Ha? Hie, uhunmwu okpia, uhunmwu okhuo, vbe otu Ẹdo ne ọ ba ye ni, ọ gha gu uwa ya vẹn o, ọ gha gu uwa ya vẹn, ọ gha nọ uwa ta. Eke ne uwa sẹ, eke ne uwa rran mwẹ. Uhunmwu okpia vbe okhuo ne ọ ghi rre otu Ẹdo ni ya fẹfẹfẹ, ọ gha nọ uwa ta. Ghe ne ọ hoho ua. Ọ ma wẹ ne u ya rọnmwẹ arabo, ebo arabo, uke ne ọ vbe rrọọ, ghe ọ le muẹn, ne muẹn a na gbe uhunmwu, ogun i gbuẹ. Hey, you people should hear, you people should do this. Hey, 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 hey. Gha wẹ ẹvbo, wẹ vbe wẹ mwẹ gbe ikian nẹ, wẹ, vbene I tae nẹ, erriọ khian ye, vbene I tae na, uwa must rhie ukpọn fua. Uwa Sophia ne ovbi Ọbaza, ke uwẹ ke ituan Mercy Koko. Wa, ke monkey face, uwa rhie ukpọn fua. Wa i werriegbe miẹn uhunmwu, a ma i wẹ te uwa sẹ otọ Nigeria ni. Ivbabọ a na mu uwa o, ivbabọ a na fi ẹkun lele uwa. Uwa hoho ua, uwa hoho ua. Nnamdi Kanu, please, sir, like I said, talk to your members. Just talk to them. The uneducated ones amongst them, eh? Talk to them. Some of them, because there are still illiterates also that they have manners. They have good manners. But some of these uneducated people amongst your group, your members, you have to talk to them, warn them, advise them not to start insulting all tribes. Huh? Asigidi ne ogiọbọ gha gbuẹ o, ọ gha gbuẹ o, ọ gha tie wẹ mu ẹgiẹgiẹ, ọ gha gbuẹ ye ne ọ ma, ọ gha tie wẹ mu owa, uwa ne ọ mwẹmwẹ, uwa ne ọ mwẹmwẹ, uwa ne ọ biẹ ne cripple, ogun ọ gha gbuẹ gbe emọ ni ne u ya biẹ ne junkie na, ne u ya biẹlẹ ne junkie na, ogun ọ gha gbuẹ frustrated ashawo, ọ ma gie ọ igbiagia, ọ ma gie ọ igbiagia, ọ ma gie ọ ne u ya si emuẹn, wa i gha gha vbe ẹvbo uhunmwu, wa i gha gha vbe ẹvbo uhunmwu. Emuẹn ni ehia gha tin nọkhua vbe uwa vbe ẹre ni. Ọ mwẹmwẹ o, uwẹ a mwẹmwẹ, uwa rhie ukpọn fua, ẹgiẹgiẹ nọ, wa rhie ukpọn fua, wa rhie ukpọn fua. Wa rhie ukpọn fua, wẹ, Ayelala ọ gha gbuẹ uwa, wa miẹn ọẹn. Ẹlẹrọn ọ gha bun ọ yan, ọ khian bun wẹ yan, ọ gbe wẹ, gbe wẹ gie owa. Ẹlẹrọn a la wẹ odaro, odaro owa la wa, ọ gha la iyeke ladian. Erriọ ọ khian ye nuẹn, u werriegbe miẹn ove, u werriegbe miẹn adagbọn. A wa wua. Emwẹmwẹ ne ọ la wẹ egbe na, idọtọ ọkpa i rrọọ ne ọ ẹtin kie ọre nuẹn, a wa wua. Uwa mwẹmwẹ rhie ukpọn fua, uwa mwẹmwẹ rhie ukpọn fua, uwa mwẹmwẹ gbe ikian e latu ẹrinmwi. Erriọ ọ khian ye nuẹn, uwa Sophia, uwa Sophia. Ne ovbi ọba zẹ. Hey, oko mwẹ o. Esilima. Hey, ivbabọ mu uwa o, ivbabọ wa mu uwa o. You must do this. Is it by force? Insulting the whole traditional rulers. All for nothing. Please, Nnamdi Kanu, talk to your people just like I said. I'm begging you. I'm begging you. Tell these your members to learn how to respect even the place they came from. The place they came from, their tribes, their kingdom. Tell them to learn how to respect that place. Not to talk of going ahead to start insulting monarchs. Ivbabọ la wa egbe o. Ivbabọ la wa egbe. Rhunmwuda, I ma wan ne ọ gie uwa uhunmwu. Mẹ ma dẹ, that is that. I ma dẹ. Egbe werriegbe ọkhọ uwa. A wa wa, kene uwa ne ọ ghi rre gangi na, ke na rẹn, ke na ma rẹn, ke monkey face, ke ituan, ke ne ma ma ye rẹn ya fẹ, uwa ye uwa biẹ ekhue ẹrinmwi o. Ẹgiẹgiẹ, uwa ye uwa biẹ ekhue ẹrinmwi. Uwa ye uwa biẹ ekhue ẹrinmwi. Uwa ye uwa biẹ ekhue ẹrinmwi. Ediẹn do ya fẹ, ọ gha tie uwa mu. Oko. Wa mudia ya da, wa filo ugbe ye uhunmwu erha. Wa filo ugbe ye uhunmwu erha ne ọ rre idin ne ọ lẹ emwi iwu uwa, uwa Sophia ne ovbi ọba zẹ. Erha ne ọ giọan ye otọ ẹrinmwi vbene uwẹ a vbe giọan. Wẹ werriegbe dia agbọn arriavbe. Erha ko ẹdẹdẹ rre, rhunmwuda wa ghẹ ọ ma wa wẹ ne u ye. Wa ghẹ ọdẹdẹ rrie agbọn arriavbe, wẹ ne uwa, u werriegbe dia agbọn arriavbe. Wa lẹ ẹrinmwi iwu uwa, wa giọan ye ẹrinmwi. Egbe werriegbe ọkhọ. Wẹ, uwẹ khian mina miẹn ọmila. Ke ẹdẹ ne na kpa nọ, u khian mina miẹn ọmila. Ọmila ne u kpotọ yọ, ọ khian gbe uwẹ. Isango ne ẹbọ wẹ ọ khian gbe uwẹ. Wa miẹn, ẹgiẹgiẹ nọ. Wa i mudia, u gha filo ugbe gberra. U gha filo ugbe gberra vbe otu ẹrinmwi ne ọ la wu uwa. U gha filo ugbe gberra vbe iye uwẹ, ne iran na la otu ẹrinmwi wu uwa. Erha vbe iye ne ọ ma gua koko ọmọ. Rhunmwuda emọ na koko nian, iran i tin do rhie alua vbenian. For that reason, iran lẹ ẹrinmwi wu uwa. Ah, oko. Baba ọmwa o, ke uwẹ ke inu ẹvbo ne uwa gba khian ne ọ ghi deba ruẹ khian. There are also people like you. Oh, hey, there are also lunatics like you. Yeah. So, odẹ ọkpa, ẹ wa hia khian la. Uwa ya khuo la khuo rrie, uwa ye uhunmwu uwa gba ban ne erhẹn. Uwa ye uhunmwu uwa gba ban ne erhẹn. Ogun ọ gha wọlọ uwa koko udu. Ya viọ ne esu da yi, ne esu ya giẹn ọẹn wa vbe otu ẹrinmwi. Erriọ ọ khian ye ne uwa. Da I ma miẹn egbe uwa vbe agbọn dẹ. I ma miẹn ọẹn. I ma miẹn o. A na miẹn a live video. Ọ do si ẹmwẹmwẹ ye uwa egbe ba emuẹn ne uwa re. I ma wan ne ọ wa wa live video. A presenter wa gua ru, a live video wa gua ru, wa wẹ ẹgi uwa na kie werriegbe. Wa hohua, uwa, e Sophia, ne ovbi ọba zẹ, wa giuan, wa giuan, ogun ọ gbuẹ gbele emọ ni, emọ ne uwu biẹlẹ ni, ogun a gbuẹ, ọ gbuẹ ọmọ. Wa miẹn, wẹ, wa mwẹ ẹmwẹ gbe ikian re. Ogun a i zẹ gbu gbele uwẹ ni ye ua ro, wa mwẹ ẹmwẹ gbe ikian re. Wa i mwẹ ẹmwẹ ugbe ikian, u rhie ukpọn fua. Iran ke muẹn ye otọ vbe otọ ẹvbo ebo ne u ye ni. Erriọ ọ khian ye. Even himself, iran kue vbe muẹn ye otọ, iran giẹn wẹ. Wẹ la otọ. Otọ ne agbọn vbe emwi viọ owẹ yan na, u la ọ, a wa wua. Uwa. Evbabọ ọ gha muan o, ogun ọ gha gbuẹ, ogun ọ gha gbuẹ gba igbọgban. U dia agbọn arriavbe, asigidi ne ogie ọbo ọ gha gbuẹ, ikpẹkpẹ ọ gha gbuẹ, iye ne ọ ma ọ gha tie wẹ mu, uwa Sophia Ọbazẹ. Ẹlẹ ọ gha gbuẹ, ọ gbuẹ, ọ gha gbuẹ gie owa, ọ gha gbuẹ mọ, ọ gha gbe ebuke ne u mu khian. Ebe jọnki gha rre abo ne u mu khian. Uwa ya ye uhunmwu uwa biẹ ẹkhuẹ ẹrinmwi. Uwa sẹ uhunmwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Evbabọ a na la wẹ egbe. I just hope this your leaders can just get this my message and start talking to you, these lunatics, these nuisance, miscreants. I hope this message gets to him. To let these people know, educate them that they should respect where they came from. Evbabọ mu uwa vbe agbọn. Abọ gha fi ẹkun lele uẹ o. Wẹ, mẹ a miẹn ke wẹ a na wẹ nene Biafra vbe otọ ẹgbo. Ya miẹn, wẹ ne ọ fian wu. Wa fian wu nian, vbe eke ne uwẹ ye vbe otọ ẹvbo ebo ni. Wa fian wu, iran giẹn wẹ. A ma wẹ te uwẹ rrie otọ ẹgbo. Wẹ miẹn uhunmwu ya sẹ otọ ẹgbo ni. Wa hohua, emọ ni hohua ne a ma koko. Ọ wu uwa na khian vbe live video. Emwa wa do vba vbọ ne ẹrerre ye gba na vbe uhunmwu. Eo. Ọ ke kakabọ da mwẹ ne uwa gbe. Already wa wulo nẹ. Ẹghẹ Johnson Koko ne ọ rrọọ, ọnii a wa guan ye ihu eguan. Vbene ọ wa hohua sẹ ni. A ma miẹn adagbọn wẹ. U mwẹ ọmọ, vbene u sẹ ni. At least, u ghi vbe ọmọmọ gbe vberriọ. U mwẹ ọdọ, u mwẹ emọ, ọmọ ọkpa kẹkan wẹ mwẹ ma iwe emọ. Uhohua vbe egbe ya fẹfẹfẹ. Ọ i ladian do gha ye ihu eguan. Akpẹn hue ne ọ ma ma. Ivbabọ ọ mu uwa o. Uwa hohua vbene uwa hohua na. Arriavbe mẹ ghi tie ne uwa na. And again, wa vbe dee, wa vbe dee, imẹ te tie ẹre arriavbe ne uwa. Ẹbọ na ya fẹ na, rhunmwuda wa wulo nẹ, wa wu nẹ, wa wu nẹ. Wa wu nẹ already. So, I vbe do ẹ, wa dia agbọn, arriavbe, e monkey face. E monkey face, e Koko Johnson, itohan. Wa dia agbọn arriavbe a ma wẹ, uwa Sophia Ọbazẹ. Wa sẹ uhunmwu, emọ ni kẹkua, emọ ne a ma koko. A ma miẹn vbene a da agbọn uwa ghi ye nẹ. Ne erha uwa vbe iye uwa na lẹ emwi iwu uwa ne ọ ma ẹtin koko uwa. Rhunmwuda a biẹ lakha, a gba oghe emọ. A na miẹn vbene uwẹ hohua sẹ ni, igbiagia ne oghogho. Ọdọ ma rẹn mwẹ, emọ mwẹ. Wẹ ye vbe ladian, do a ye unu ẹ ya rrọkhọ ẹre, e Mercy Koko. Igbiagia ne ọ ma ma, akpẹn ẹvbo. Wa deva ẹvbo, wa sẹ uhunmwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Ediẹn do gha tie uwa vbe uwa, uwa Sophia ne ovbi Ọbazẹ, ediẹn do gha tie uwa emọ ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, ke uwa ke monkey face. Ediẹn do gha tie uwa mu. Ediẹn do gha tie uwa mu. Ediẹn do gha tie uwa mu. Rhunmwuda Biafra ne uwa wu uwa khin nian, mẹ ma rẹn. There are still other tribes that they choose to join that movement over there. But they still, they respect where they are from. They respect their tribes. Ọ ghe uwa na khian ọvbehe. E Biafra gbele uwa. Wa do force imẹ nian ne imẹ do la nene Biafra. Uwa hohua. Iran frustrate ne iran ghi, they become so confused. Huh? Igho ne uwa do khuan vbe ẹvbo ebo ne ẹkpo ma rhie a dee ne uwa ma miẹn, ebrafia khian i wẹ ne uwa. Avbe adeghi iyeke, lazy youth. Wa hoho avbe agbọn, idiots. Alaka, vbe iran wẹ iran tie ẹre. Ghe ọvbokhan ke, uwa Sophia Ọbazẹ. Ọmwẹmwẹ, ma bẹghe aro wẹ. Iu, ọ i wa ladian ghe irẹn vbene ọ khọn mwẹ ru wẹ. De te phone, ya na gele a land ọmwa, wo zẹ ọmwa. Ehẹdiọn ọkpa ni a lu uwu phone mwẹ rhie nuẹn. In fact, u wa wu. U survive ẹre, u survive ẹre. A wẹ ni wẹ ovbi ne ọ wa ya rran ẹre, evba ni wẹ a na rẹn wẹ emwẹmwẹ rre ọvbokhan na o. This is not ordinary. Emwẹmwẹ ni, wẹ wa bẹghe vividly. Vbe emwẹmwẹ ni a i gha tin nọ kua vbe uwa wọ ẹre ni. Ogikhọ orhiọn ne ọ ma ma, uwa ghughu uwa hia fẹ nian, uwa hohoa. E Mercy Koko ogikhọ orhiọn, e Monkey Face ogikhọ orhiọn, wẹ tobọ uwẹ ogikhọ orhiọn. Orukhọ ma gie uwa ma vbe agbọn. Emọ ni hohoa, emọ ne a ma koko. Uwa gbe ẹro yan ẹro vbe agbọn, uwa deva ẹwu, uwa salua. Uwa sẹ uhunmwu. Isango ne ẹbọ wọ gha gbele uwa. Ẹbọ ọkpa yan ne ọ ghi rre otu wan agbọn na ya fẹ, I tie ye uwa uhunmwu. Iran ọ gha ye uwa ye owa, iran ọ gha ye uwa la ẹrinmwi ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ wa ya la ẹrinmwi ibiẹka na. Ẹgiẹgiẹ nọ. Ọ wẹ egbe owa tie okhuo ma yo. Ẹgiẹgiẹ wa ya la ẹrinmwi. Ẹgiẹgiẹ wa ya la ẹrinmwi. Rhunmwuda uza ne uwa ẹzẹ bun gbe. Uwa gie uan ye otọ ẹrinmwi ni, wa dia agbọn arriavbe. Wa dee, ke uwa ke ẹgbe uwa, ke igie owa uwa. Ẹgbẹ ne ọ ma ghi ẹtin tie uwa wẹ emwẹmwẹ ne uwa ye na kẹghẹ a dee. Ne ọ ma ẹtin ghi gualọ emwa ne iran zẹgiẹ uwa wẹ wa ya kpada na mu iran rrie psychiatric hospital. Han, a vbe miẹn eke ne a ẹtin sẹ. Ọ ghi ẹvbo ebo nọ, wa na gie emwa kẹghẹ a dee wẹ, ọmwa na nọ ke ẹvbo ima rre, ma ma ghi rẹn, ọ ghi rhie fua, a ma ghi rẹn vbene ọ ru emwi hẹ, wa gu ima dadae, na mu iran rrie psychiatric hospital. Wa na give a go ahead, people can help. Han? Wa ma egbe te emọ na mwẹ mwẹ, wa wa abandon iran fua vberriọ. Ne uwa ya na gie uan. Hell, ke kakabọ da mwẹ ne uwa sha. Ọ da mwẹ na egbe eso ne ima ẹdẹ ne egbe avbe ẹgbẹ ni wia mẹ tie na re. Ẹgbẹ ne Josi Koko kere vbe ne uwa Sophia vbe Monkey Face kere. Kene na vbe oghian ọba ne egbe ma khọ ne rre live video. Ẹgbẹ ni wia, ẹgbẹ ni ma rẹn egbe, ẹgbẹ ni hohua, ẹ i mẹ tie egbe ẹgbẹ vbenian na re. Rhunmwuda ọ te sẹ wẹ de te ẹgbẹ na, de te iran, de te ẹrẹrẹ gele gba ne iran vbe uhunmwu wẹ iran na rẹn egbe. Ọ sẹ ne iran ya wẹ wa kpade emọ na rrie hospital, ghe egbe ma rran iran. Huh? Rubbish. So, uwa, u ka bọ a la khian o. Wọn ka bọ a la khian ada Biafra. Rhunmwuda wẹ ọkpa ye Biafra rre. Wọn ka bọ a lele platform ivbi Igbo hia khian. Eke ne uwẹ a la sẹ otọ ẹgbo ni ya wẹ nene Biafra, mẹ a bẹghe ẹre ne uwẹ. Wa fian wẹ giẹgiẹ. U miẹn uhunmwu la lie la otọ ẹgbo ni ya ya wẹ Biafra ni. Uwẹ a fian wu. Uwa Sophia, uwẹ wẹ te uwẹ stubborn ghẹ wẹ. Ọ ke kakabọ da mwẹ, wa, oh no. Vbene uwẹ sẹ ni, iyobọ obọ gbua. Then ne uwẹ live video na la bẹghe uwa na. I miẹn face to face, I finish you. Abi Johnson Koko ghi nọ, abi nene monkey face ghi nọ. A, vbene uwa du ẹki na sẹ na, e monkey face ne ọ ye na ghe bọ ọka. Han? La wowo. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, Ẹdo ni mose ne uwa lahọ, ihẹn ọghe uwa, ihẹn ọghe ima hiehie, emọ na vbe gbe iran, ọ yan ẹhẹn o, wa lahọ, especially avbe erha ima, avbe ọbo ni sẹ ekpe vbe Ẹdo, I do le emwa na do rinmwian uwa hia o, ne uwa lahọ, ne uwa lahọ ne a i wa sẹ emwi hia vbenian na, ne a i wa viọ obọ gua a ghughe. Vbenian na, ọ ghi ibiẹka na khian tua gbe. Ọ khian tua gbe vbe ẹki ne iran do. Vbene iran ya ro ne iran mu oghian Ẹdo gbe otọ, vbe ẹdẹ iran khian na sẹ ọe, a wa wua. Emwa agbọn ya fẹ, iran ka try Ẹdo, they couldn't succeed. A ma i wu ikian, ikian iran khin, just wẹ unu ne iran ghi ya kpa mesi kan ku ẹgbe iran ni, ọnii ọ khia egbe vbọ. So, ne a lahọ wowo, ne da dọghẹ vbiẹ, ne da dọghẹ vbiẹ hiehie, ne a ye, ne a hia, ne a hia. Ẹ i wa nọ, ẹ i wẹ te iran miẹn emwi fian gbua, rhunmwuda ikian mẹ ma bẹ iran, nene video ne iran na ladian nian, mẹ bẹghe iran fo, I bẹghe iran. Han? A ma i wẹ, ẹhẹn, ẹhẹn. Emwa ni ye sẹ ekpe ya fẹ ma miẹn emwi ru. I miẹn emwi ru Ẹdo. A ma i wẹ wa ni kian. I kian. I bẹghe avbe unu ọkpa vba. Emẹsi koko ne ọ rrọọ a guan, ihu ẹre ni ọkpa ọ ye vbene irẹn họn kherhe kherhe. Ne ọ na ye ihu guan ni. Iran ro ne iran danmwẹ ẹmwẹ ne ọ ta, mẹ bẹghe rhọkpa, ẹmwẹ ni ẹ clear vbe ọ mwẹ. Han? Han? Emọ ni ho hua, wa ho hua, live video ghi sẹ uwa obọ na, ọ na khian ghẹ mu van vbe owa. Wa ma bẹghe vbene uwa useless ye. Emwa na, ivbi ẹvbo ọvbehe hia ne egbe ọkhọ, you know, people that they are well trained, that they have home training, good manners. They are using this live video to build up their places, their tribes, the place they came from. Huh? Ọ ghi uwa na khian ọkpa ne ọ ma mudia ne ọ mu vbe adesuhun. Emọ ni useless. Useless. Ew. Ọ da mwẹ gbe. Ew. Uhe na ya bi uwa mu kharria vbe, ọ da mwẹ ne erha uwa vbe iye uwa gbe. Wa emọ, uwa kulo, uwa kẹkẹ, uwa wia. Uwa ne uwa na wia la emwi ẹgiẹgiẹ. Uwa wia la emwi ẹgiẹgiẹ. Wa ho hua. A vbe deghe iyeke. Wa ya sẹ ẹvbo ebo, wa ma miẹn abẹ ẹbo ya gbe ẹbo. E live video khian i do wẹ ne uwa. Han? Ogun ọ gbele uwa. Ogun ọ gbele uwa. Hey, oko. Abọ la wa egbe o, abọ la wa egbe. Abọ wa la wa egbe. Wa sẹ uhunmwu wo, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ nọ. Ẹgiẹgiẹ nọ, wa ye uhunmwu wa biẹ ekhue emwi. Ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ wa ye uhunmwu wa biẹ ekhue emwi. Ọ khian ye ne uwa hia o. Ọ khian ye ne uwa hia, vbene uwa na wẹ egbe ma ghi ọkhọ uwa vbe agbọn. Uhunmwu uwa wa ya biẹ ekhue emwi ẹgiẹgiẹ. Emọ ni ho hua, emọ ni useless. Wa gbe oyan o. Ogun ọ gha gbele uwa. Ogun ọ gha gbele uwa, ọ gbele uwa, ọ gbe uwa erha, gbe uwa iye, ọ gha gbele erha uwa vbe iye uwa. Ọ gha gbe uwa, gbe uwa emọ. Vbe ozan vbe iya fẹfẹfẹ ne uwa ghi ro ne uwa gha rhie gie egbe uwa. Egbe werriegbe ọkhọ uwa. Egbe werriegbe ọkhọ uwa. Isango ne ẹbọ wẹ, iwe ne ọ guọghọ uwa, ogun. Ogun asọn, ogun avan. Ogun asọn, ogun avan. Ayelala, ikpẹkpẹ, ẹlẹrọn, ogun ọba, ogun ọghẹnẹ, ẹ i wẹ ne ọ guọghọ uwa, ne ọ gbele uwa, ya gbe uwa mọ, ya gbe igie oghe uwa ya fẹ. Erriọ ọ khian ye nọ, wa wu, wa wa, wa werriegbe dia agbọn arriavbe, uwa mwẹ ẹmwẹ gbe ikian re, uwa mwẹ ẹmwẹ filo ukpọn kua. Egbe werriegbe ọkhọ uwa. Egbe werriegbe ọkhọ uwa. Ẹbọ ọkpa yan gie egbe werriegbe ọkhọ uwa, ẹdiẹn do ọ gha tie uwa mu. Ẹdiẹn do ọ gha tie uwa mu ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Ẹrinmwi ẹdiẹn do ya ọ gha tie uwa mu ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Isango ne ẹbọ wẹ ọ gha gbele uwa. Ogun ọ gha valọ uwa ikokudu. Ayelala ọ gha gbe uwa, ikpẹkpẹ ọ gha gbe uwa, ẹlẹrọn gha gbe uwa, ọ gbe uwa gie owa hia, ọ gha gbe igie oghe uwa ya fẹ, ọ gha gbele uwa emọ. Uwa ye uwa biẹ ẹkhuẹ ẹrinmwi. Ululẹ wa ya la ẹrinmwi vbe ukpo na wa muẹn na, ululẹ nọ, Mercy Koko, Itohan, Uwa Sophia Ọbazẹ, Monkey Face, ukpo na, this 2020, ululẹ ẹ wa ya la ẹrinmwi. Vbe eni Jesu Kristi, vbe eni Jesu Kristi, vbe ẹtin ẹbọ ọkpa yan ya fẹfẹfẹ ne ọ ghi rre otu owan agbọn na ya fẹ, ululẹ wa ya la ẹrinmwi vbe ukpo na. Ululẹ wa ya la ẹrinmwi vbe ukpo na. Ululẹ wa ya la ẹrinmwi vbe ukpo na. Erriọ ọ khian ye ne uwa, ifuẹ. Erriọ ọ khian ye ne uwa, erriọ ọ khian ye ne emọ ne uwa biẹ, erriọ ọ khian ye ne igie oghe uwa, erriọ ọ khian ye ne ẹgbẹ ne uwa ke rre. Ohi ọgbẹlẹzẹ wa ya gha khian. Eyoboyobo ẹ wa ya gha khian. Orhiọn ọgbẹlẹzẹ ẹgbẹ ne uwa ke rre gha khian. Vbe ukpo na na la ẹre na. Erriọ ọ khian ye ne uwa, ẹtin ẹdiẹn do ya fẹ. Erriọ ọ khian ye ne uwa, ke uwa ke oghiẹn do ya fẹ, eke na ghi rẹn, eke na ma rẹn. Erriọ ọ khian ye ne uwa, ukpo na nọ, wa i lọ efe. Wa i lọ efe, uwa ye uhunmwu gba ban erhẹn. Ogun ọ gha gbele uwa. Ogun ọ gha gbele uwa, ogun asọn, ogun avan. Ogun ọba gu ẹvbo, ọ gha gbele uwa. Iye ne ọ ma ọ gha tie uwa mu. Ikpẹkpẹ ọ gha gbele uwa. Ayelala ọ gha bun uwa yan, ọ gha rọnrọn ye uwa eko. Egbe agbọn werriegbe ọkhọ ẹgbẹ ne uwa ke rre. Uwa ya ye uhunmwu, uwa ya gba ban erhẹn. Uwa ye uhunmwu, uwa biẹ ẹkhuẹ ẹrinmwi vbe this 2020. Erriọ ọ khian ye ne uwa, wa wu uwa ẹwua. Erriọ ọ khian ye ne uwa. Eyowo yowo a gha gbe ne uwa vbe ukpo na. Uwa lẹ ẹrinmwi iwuwa. Ọsọkpika ọ gha gbele uwa. Erriọ ọ khian ye ne uwa. Ọ mila ni kpetu ọyọ, ọ gha gbele uwa o, ọ gha gbele uwa o, ọ gha gbele uwa o. Ẹbọ ọkpa yan hia fẹfẹfẹ, ọ gha gbele uwa. Ne ọ ghi rre otu Ẹdo ni, ediẹn Ẹdo, ẹrinmwi Ẹdo ya fẹ, ọ gha tie uwa mu ibiẹka na o, Monkey Face, uwa, Sophia ne ovbi Ọbazẹ, Itohan Mercy Koko Johnson, erriọ ọ khian ye ne uwa kun uwa ke eghian Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Ukpo na na la ẹre na, wa ghẹ miẹn uhunmwu o, wa i werriegbe miẹn uhunmwu, uwa ye uhunmwu, uwa gba ban erhẹn, uwa ye uhunmwu, uwa biẹ ẹkhuẹ ẹrinmwi. Ẹgiẹgiẹ nọ, ululẹ wa ya la ẹrinmwi. Erriọ ọ khian ye ne uwa. Iye ne ọ ma ọ gha tie uwa mu. Ọ wegbe ọ gha gbele uwa. Ẹbọ ọkpa yan i ghi nọ, kene i sunu yi, kene i ma sunu yi, kene i yerre, kene i ma yerre, ọ gha tie uwa mu vbe ukpo na la ẹre na. Enough is enough. Enough is enough. Uwa hia ye uwa biẹ ẹkhuẹ ẹrinmwi. Uwa ya ye uwa biẹ ẹkhuẹ ẹrinmwi vbe ukpo na na. Ẹ ghi gberra vbe nian. Ẹ ghi gberra vbe nian. Erriọ khian ye ne uwa, erriọ khian ye ne uwa. Uwa Sophia ne ọ rrọọ ọghẹ, ọmẹmwẹ ne ọ rrọọ ne emwẹmwẹ ẹtin ne ọ kua vbe aro ẹre. Wẹ, u ghẹ miẹn uhunmwu ya wẹ sẹ otọ ẹgbo ya wẹ Biafra o. Erriọ ọ khian ye nuẹn. Biafra ọ gha gbe uẹ, ada ọ gha gbe uẹ, ogun ọ gha gbe uẹ, Sango ne ẹbọ wẹ ọ gha gbe uẹ. Uwa hohua. Vbene uwa wu vbe this 2020 na vbe ukpo na mu hẹn na. Erriọ ẹre nọ o, u werriegbe dia agbọn arriavbe. U werriegbe dia agbọn arriavbe. Erriọ ọ khian ye ne uwa hia fẹ. Erriọ ọ khian ye ne uwa o, emọ ni hohua, emọ ni kẹkua. E live video, ọ ghi do ẹtin zẹ mwẹ mwẹ ye uwa egbe. Wa ya rọnmwẹ avbe ebo ni ma ma, avbe ole emuẹn. Emuẹn ne uwa re ni, ọ gha gbele uwa o, emuẹn ni ne u re ni uwa Sophia Ọbazẹ, emuẹn ni ne u re ni, ọ gha gbe uẹ, ọ gha gbe uẹ, ọ gha gbe uẹ. Wa i rhie emuẹn ni, vbene u ya zọ ye ihu ni, ihin gha i mu owa, wa i zẹ tintin, u de mu aro rhu, u wu. U fian wu vbe ovbi ọkhuko. Wa miẹn, u werriegbe ye ẹmwẹ kpa vba. Emuẹn ni ọ khian werriegbe vẹ la ruẹ rere. Ọ ya wẹ a tinhin, wa i zẹ tinhin, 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 u de mu aro rhu. A khian vbe mu wẹ, eke ne iran na ya giẹn wẹ, emuẹn ni iran ye ka izọ yan wẹ, iran ke giẹn wẹ ye otọ ẹvbo ne u ye ni uwa. Erriọ ọ khian ye nuẹn. Emuẹn ne u re ni, a gha ya bẹrẹ, iran khian giẹn wẹ giẹn, rhunmwuda wẹ la otọ na. Vbe u la otọ na viọ wẹ yan na wa wua. Wa hohua vbe agbọn. Ọvbokhan cripple, ọvbokhan junkie, ọvbokhan arabo. Ihua ya rọnmwẹ ebo agbọn na ya mu arabo. Arabo vbe emwa arabo, arabo uke. Uge vbene u hohua vbe egbe hia. Itohan ne ọ rrọọ the same thing. Ọ ma miẹn abẹbo ya gbe ẹbo, ọ ma miẹn okpia ne ọ mu. At your age, u ma ye zẹ ọdọ, a ma wẹ te uwa biẹ. Na vbe wẹ ọ vbe mọ ọkpa, ẹrọ, u hohua. Wa ru ne uwẹ erha si ẹe ye uẹ egbe, iye uẹ si ẹe ye uẹ egbe, ne ogun na gbe uẹ egbe, erha gbe iye uẹ ne ọ ma koko uẹ. Ẹgbẹdan ne u ke rre ni, ne a ye lala na gbe ẹgbẹ ruẹ ya fẹfẹfẹ. Avbe ẹgbẹ ni wia, ẹgbẹ ni sọnnọ. Uwa hohua, ivbabọ la uwa egbe. Ogun ọ gha gbele uwa, gbele ẹgbẹ ne uwa ke rre. Gbele emọ ni mwẹ emọ vbọ, emọ ki fesi, ogun ọ gha gbe uẹ gbe ọmọ ye uwa o. Wa hohua. Avbe ole junkie. Wa gbe evba ẹkọ, egbe werriegbe ọkhu uwa. Wa ke suẹn amwẹmwẹ gbe ikian, emwẹmwẹ rhie ukpọn fua vbe ukpo na mu hẹn na. Rhie ọ khian ye ne uwa. Rhie ta ẹsẹ. Ye ẹtin talọ. Ya. Wọn okpia, wọn okhuo ya fẹ, ẹbọ ọkpa yan yi, ne ọ ghi rre agbọn na ya fẹ, ne ọ rre otọ Ẹdo ni ne ọ ba ye ni. Ẹdo ne okpẹvbo, Ẹdo ne Imose. Erriọ ẹbọ ọkpa yan ni rre otu Ẹdo ne I ya fẹ wẹ ne ọ ye ne uwa. Wa i werriegbe miẹn aro ya rhie agbọn arriavbe, wa i miẹn obọ, wa i miẹn aro ya rhie agbọn arriavbe. Rhunmwuda, I ma bẹghe emwi ọkpa na si ye uwa egbe. Iwinna Biafra ni wa mu ẹyan ru for nothing. Wa ya disturb ẹvbo hia khian. Ọmwa rhọkpa ne ọ kha wẹ ne Biafra gha rrọọ, ẹ rrọọ. You people are free to do whatever you want, but it's not by force. It's not a do or die affair to join Biafra. Like me, I don't want to join, and you can't force me. Huh? A ghi wa wẹ. Okay o. Ọ ma o. Erriọ vbe ta ẹse. U vbe werriegbe la wẹ platform Igbo. Wọn, ekhue muẹn uwa Sophia ne ovbi ọba zẹ. U bẹghe eke ne iran na broadcast news Biafra. Iran gha zẹlẹ Igbo, ẹ tu wẹ ghi bu obu avbe ẹghẹ ni. Wẹ emwi ne iran ta vbe Igbo. Wa hohua. Ghe ne ekhue mu. A rhie eke ne iran na broadcast Biafra news and go and listen. Igbo iran zẹlẹ mostly vbe evba. U ma ka ya lẹ ne Igbo, u wa wẹ Biafra. Ne uwa na gbe evba ẹko, wa de wẹ, wa fian wu vbe ukpo na. Wẹ, uwa Sophia, uwa Sophia Ọbazẹ, wẹ fian wu nẹ already. Wẹ, hell, just when wẹ ghi rhie ukpọn ni fua nọ, ne uwẹ, ne u de zẹ bulu kele vbe ukpo na, ne u wu. Ne u wu ne uwẹ werriegbe rhie agbọn arriavbe. Vbe abọ la wẹ egbe. U he Igbo, u rhie otọ Igbo. Wa hohua. A ghi wa wẹ. Ọmwa ne ọ rhie otọ Igbo a vbe da ye a. Ne uwẹ ke campaign ke ẹdẹrriọ a dee, wẹ miẹn ovbi ẹdẹ ọkpa ne ọ ladian wẹ uwa ghẹ deba Biafra ghẹ ye otọ Igbo. Ne u na ghi gie egbe ọkhe da dọghẹ. A ghi wa wẹ. Ọ i wa ladian kan kan kan. Erriọ vbe ya campaign a? Looking into her eyes alone, you will know something is definitely wrong. You will know this person is crazy. This person has gone nuts. He has gone mad. All right. Okay o. Wa kakabọ a duẹ. Egbe khian werriegbe ọkhọ uwa. Wa. He. Ululẹ, ululẹ nọ. Wa ye ululẹ la emwi nẹ hẹn vbe ukpo na. Yes. Erriọ ọ khian ye ne uwa.